Pinaka wewidangan pariwisata, seniman ring Kabupaten Badung kaaptiang mangda prasida nganggen kesenian pinaka pahan saking paket pariwisata. Antuk punika seni budaya Bali jagi prasida rajeg yadiastun karajeg pariwisata. Kuta Selatan pinaka silih tunggil wewidangan ring Kabupaten Badung antuk panglimbak pariwisata ipun dahat becik. Parindikan puniki pinaka selah becik majeng para seniman, wawinan kesenian sane wenten prasida kingkupang ring paket pariwisata. Ketua Majelis Pertimbangan dan Pembinaan Kebudayaan Distibia Kuta Selatan, Wayan Tonik Arsana maosang, pariwisata wantah banget kandelang krama Bali, napi malih ring Kabupaten Badung. Antuk punika para seniman kabuatang ngadungang makakalih parindikan punika. Sakadi misuguhang kolaborasi seni tanpa nilarin pakem sane wenten. Nanging kawentenan makudang-kudang sesolahan Bali sane kahanan ipun pingit mangda nenten karanjingang ring paket pariwisata. Kalau dibilang kualitas, ya kalau kita memang tidak mau atau kita tidak dikasih kesempatan, nah, kita tidak dikasih kesempatan untuk menyalurkan hobi, menyalurkan bakat ke hotel. Jadi hobi dan bakat itu kalau cuma dipendam gimana bisa maju? Berarti dengan jalan memberikan porsi, kita juga ikut menikmati pentas di hotel, berarti orang-orang belajar itu kan bisa bertambah ilmunya di sana. Karena kalau saya rasa, saya pun seperti itu dulunya, waktu masuk di belajar nari, belajar, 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 belajar tanpa ada target gitu istilahnya. Jadi kan kita jadi bosen, cepat bosen. Siosan ngadungang seni sareng pariwisata, para seniman taler kaaptiang nincapang angga mawinan kesenian Bali prasida rajeg kantos kapungkur wekas. Trima